Artist Mundi 10, Disgrifiad sain. Gwenni llwyd ydw i. Rydw i'n gynhyrchydd ymgysylltu i Artist Mundi 10. Dwi'n darllen o destun a ysgrifennwyd gan Heledd Evans. Dyma ddisgrifiad sain o rai o'r gweithiau celf sydd i'w gweld yn yr arddangosfa yn Amgueddfa Genedlaethol Cymru Caerdydd rhwng mis Hydref 2023 a mis Chwefror 2024. Mae yno weithiau gan 3 artist: Rushdi Anwar, Murina Al-Sol ac Alia Farid, sydd i'w gweld yn y drefn honno yn orielau'r adain orllewinol. I nodi ugeinfed penblwydd Artist Mundi, mae gwaith ychwanegol i'w weld hefyd gan Bernie Seal yn oriel 18, yr oriel ffotograffaeth, ar yr un llawr. Mae gwaith Rushdi Anwar wedi ei gyflwyno yn nwy ystafell gyntaf orielau'r adain orllewinol ac wedi ei seilio ar ei brofiad bersonol o drais diweddar a parhaus yn Kurdistan. Mae'n cyfeirio at aflonyddwch presennol ac aflonyddwch yn y gorffennol i drin a thrafod themau sy'n ymwneud â dadleoli, hunaniaeth, a'r trauma a ddioddefur o dan gyfundrefnau trefedigaethol. Wrth i chi fynd i fewn i'r oriel gyntaf, byddewch chi ar draws 12 o flychau wedi eu trefnu'n daclus mewn 4 rhes o 3. Blychau brown tywyll yw'r rhain, tua maint papur A4, gyda cheuadau wydr clir. Mae patrymau oren geometrig yn arddirno'r ceuadau, a'r rheini'n plethu dyluniadau Islamaidd a Sfeinaidd. Y tu ôl i'r tresi hyn o flychau mae panel mawr, sy'n sefyll ar ei ben ei hun, a hwnnw tua 3 metr a hanner o led a 2 metr a hanner o uchder. Mae ffotograff du a gwyn o fosg sydd wedi ei ddinistro'n rhannol wedi ei argraffu ar y panel hwn. Ar hyd canol y panel, sy'n cuddio delwedd o'r mosg yn rhannol, ceir rhes o 3 ffotograff lliw, llai o faint, sy'n dangos y tu mewn i eglwys sydd wedi ei ddinistro. Mae'r ffotograffau hyn wedi ei arddangos mewn fframiau du tenau. Gyda'i gilydd, mae'r blychau a'r ffotograffau'n creu darn "We have found in the ashes what we have lost in the fire". Creodd Anwar y gwaith hwn ar ôl ymweld â Bashika yn 2016, tref a gafodd ei ddinistro mewn brwydr yn erbyn ISIS. Fe'i ddisgrifiodd fel tref ddi-ffaith, yn llawn gwastraff ac arfau wedi ei ddinistrio. Yn Bashika, daeth Anwar ar draws eglwys wedi ei ddinistrio. Yn yr eglwys, daeth o hyd i nifer o blychau golau yma ac acw, a allai fod wedi cael ei ddefnyddio fel addurniadau crefyddol yn yr eglwys unwaith. Daeth hefyd o hyd i weddillion dillad ac eiddo ac trigareddau personol, a allai fod wedi perthyn i ddinasyddion a symudwyd o'i chartrefi neu a lofruddwyd gan ISIS. Mae Anwar yn ail-greu blychau a rhai o'r trigareddau yn y gosodiad hwn. Mae'r blychau yn cynnwys ffotograffau a gwnaeth Anwar eu cymryd o'r eglwys, ond maen nhw wedi llosgi'n rhannol, sy'n adleisio'r dinistr i'r eglwys, ac wedi eu cadw mewn resin. Mae'r delweddau'n ymddangos yn gignoeth, gyda darnau du, ilw ac arnyn nhw'n swigod. Mae rhai o'r manylion yn y ffotograffau yn dal i'w gweld fel ysbrydion delweddau o'r gorffennol yn codi i'r wyneb. Yn y blwch ffrynt ar y chwith, wrth graffu fe welwch chi ffotograff o bentwr o esgidiau a gafodd ei gadael ar ôl yn yr eglwys. Mae'r wal ar ochr dde'r blychau wedi ei peintio'n fllwyd tywyll. Mae 7 o silffoedd pren yn rhedeg ar hyd y wal, gyda chyfres o ffotograffau a 6 du a gwyn arnyn nhw mewn rhesi. Ffotograffau archifol yw'r rhain o gyflafan gemegol 1988 yn Halabja, tref enedigol Anwar, lle collodd 14 aelod o'i deulu eu bywydau. Cafodd y rhain eu gwerthu mewn marchnadoedd fel printiau ar y pryd, i godi ymwybyddiaeth o'r drychineb. Mae nifer o delweddau'n cael eu hailhadrodd, gyda mwg a huddygl yn cymylu pob un yn arw. Mae'r delweddau yn troi deunyddiau gwenwynig fel y nwy cemegol a ddefnyddiwyd yn yr ymysodiad yn rhywbeth pendant a diriaethol.
wedi ei mountio ar wal ar y dde i'r silffoedd ceir 3 ffrint mawr ar bapur gwyn, ac arnyn nhw gerdd Butterfly Valley, gen Sirco Becas. Mae'r gerdd yn ymddangos mewn cwrdeg ac wedi ei gyfieithu i'r Gymraeg a'r Saesneg. Gyda'i gilydd, mae'r gosodiad ar y silff a'r printiau barddoniaeth yn creu'r darn A Few Lines of History. Drwy'r porth bwawg ar y wal chwith, y mae ail oriel sy'n dangos gwaith Anwar. Wrth i chi fynd i mewn yng nghornel chwith yr oriel, mae un wal wedi ffeintio'n las cobalt, a'r llall yn goch lliw gwaed. Ar y naill wal a'r llall, mae printiau mawr sy'n portreadu cymeriadau mewn lyfrau milwrol. Mae'r portreadau wedi ei gwirdroi ac yn ymddangos ar ei ffurf negatif, gan wneud i'r wynebau ymddangos yn dra amlwg ac fel pe bai nhw wedi ei cerflunio. Mae'r portreadau yn yr un lliwiau ar waliau, glas cobalt sy'n cynrychioli Ffrainc a choch lliw gwaed sy'n cynrychioli Prydain. Maen nhw'n cynrychioli'r arweinwyr trefedigaethol o Brydain a Ffrainc a ail-luniodd fapiau'r dwyrain canol ar ôl y rhyfel byd cyntaf. Fe symudon nhw ffiniau gwledydd a gorfodwyd nifer o bobl gwrdaidd o'i cartrefi o ganlyniad. Mae'r mapiau a lunwyd ar ôl y rhyfel wedi ei gosod ar ben y portreadau. O flaen y portreadau ceir plinth gwyn isel gyda mat gweddio wedi ei frodio ar y top. Ochr yn ochr ar portreadau, maen nhw'n creu'r darn. When you pray for black gold, you must deal with the burning smoke too. Mae'r mat gweddio yn llwyd felyn a brown, ac mae arno batrymau ysgafn. Mae'r arwyddion defnydd rheolaidd a threulio ar y mat. Mae darnau wedi hatgyweirio a darnau sy'n pylu, ac mae ffibrau wedi gwisgo. Wedi ei frodio ar y mat, mae map a lunwyd o'r dwyrain canol ar ôl y rhyfel, gyda llinellau onglog bras i ddangos sut y rhannodd grymoedd trefedigaethol y tir. Yn y cefn, yng nghornel dde yr ystafell, a'r blinth sy'n cyrraedd uchder y wasg, ceir cerflun du o gramoffon. Mae hwn wedi ei fwrw o bres, sef metel a gysylltir yn draddodiadol ac arfau a rhyfel. Mae'r gramoffon yn ddu ac wedi ei gerfio a thestyn arabeg a chylch o amlinellau siap bomiau. Mae'n chwarae sain o glipiau o wrthdaro a propaganda o'r canmlynedd diwethaf, gan gynnwys sain milwyr yn chwibanu i gyfeilliant cerddorfa, sais yn gweiddi There must be war, ac adlais dynion eraill yn dweud God wills it. Darllediadau radio archifol, gwychlyd o Loegr ac America, a clipiau o Donald Trump yn areithio'n gyhoeddus, gyda sain camerâu yn fflachio yn y cefndir, a'i araith yn gorffan gyda'r geiriau There is a lot of sand that they can play with. Gyferbyn ar gramoffon ceir cesys gwydyr, sy'n cyrraedd uchder y wasg, ac ynddyn nhw deunydd archifol yn gysylltiedig ar gramoffon. Mae arddangosfa Anwar yn trin a thrafod yr effaith mae trefedigaethu wedi cael ar y dwyrain canol, a'r effaith y mae dal i'w chael. Wrth i'r grymoedd trefedigaethol rannu'r tir, arweinodd hynny at ddegawda o aflonyddwch a gwrthdaro gwleidyddol, sy'n parhau hyd heddiw.